kami sama boru kami Ice, dalam berumah tangga itu nggak ada sekolahnya ya, camkan itu. Tapi yang ada marsianju-anjuan. Kalau ada yang bawa gunting, kalian satu sekeluarga harus bawa jarum. Tengok ini barisannya Purba. Mungkin kami lah bapa tongahmu sama bapa anggimu di kampung. Tapi kalau di Batam, ini kenali wajahnya ya. Mungkin bapa tongah sama bapa anggi lah yang lebih dekat di Batam ini. Itulah jadi bapa, pengganti bapa dari Sarolangun juga. Itulah pesan kami dalam berkeluarga itu, satu lagi, harus ada agama, harus ada adat. Bila penting, harus ada arta. Itulah harapan kami orang tua. Semoga rumah tangga kalian rumah tangga yang jadi teladan di tengah-tengah masyarakat luas dan gereja. Ai ma hata nami, terima kasih ma. Iya, salinari humbani Bapa Tua. Ya, jadi padaskon hata humbani haganupan, hata ni na matua mando hatahon nami humbani nasiam. Parlobei hatahon nami humbani lae, ya. Boras ni Purbatua ma iboan hu tiga balata. Horas ma nasiam saur matua, sai itumpaki Tuhan Naibata. Ai ma tongon. Humbani nasiam penganten. Tubuh ma ome i toru ni Antatada, dumpar ni duhut ni lata-lata. Tubuh ma bani nasiam damai sejahtera, manumpak ma Tuhan Naibatanta. Marboras ma sinamat ni Antatabu, dumpak i juma ni si Sakkeus. Horas ma janah selamat ma nasiam gabe pengantin baru, sai manumpak ma Tuhan Jesus. Horas sabur-saburan tupai pinggan pasu. Horas ma hita haganupan, Tuhanta ma mamasu-masu. Iya, nai ma tongon. Bere ham otik panorang bani botou ni. Terima kasih. Bahasa Indonesia aja ya mungkin. Untuk adek sama lae, sebenarnya bukan nasihat yang mau abang beri, karena belum pantas untuk ngasih nasihat, karena kita masih sama-sama masih baru, masih sangat-sangat baru, dibilang seumur jagung. Ya, tapi dari orang tua, baik panggi, nanggi, amboru, makela tadi sudah menyampaikan semua pesan-pesannya. Yang terbaik semua dikasih orang panggi, orang nanggi, orang makela atau siapapun dari orang tua kita semua. Ambil yang baiknya. Lihat dari orang tua kita, kutip yang baiknya, yang jeleknya diperbaiki. Itu aja. Mungkin nanti ada sedikit hadiah dari orang kakak, itu berkat dari Tuhan, dititipkan sama abang. Nanti abang serahkan sama orang lae sama orang adek. Itu aja. Terima kasih. Sanina dong do. Sipangampu hunjon dong do. Hatokon. Domai. Rekam. Iya, au marsahap otik tene. Jadi, domma bahat boru, itangar ho podah-podah. Inang nongkan Jambi mambaen golang. Ulang tuduh-tuduh nang da. Dear-dear da. I rumah ni marga Simarmata da. Nai homa ni bani lae pon botou. Domma dong tungkot mulai tambah. Malas ma uhurmu da. Sai sehat ma ham da lae da. Anggo songon na masihol ham boi do telepononmu parumaenmu. Nai do homa ge ho boru. Anggo manat dayok holi ho i rumah. Taruhkon da hubani simatua. Da. Ai dasa podah hubanami. Terima kasih. Ya, tarima kasih. Halani laho mangabeihon hiou holong ma hanami tondong ni Purba Pakpak, hubani nasiam parmusik, parlobei ma bani nasiam musik holong hanlopa, siap ai gabungkon nasiam pakon rap parpudi. Tarima kasih, ya. Bani nasiam ma ase ilangkahkon nami langkah nami laho mangkioui. Musik. Jadi santabi hubanta haganupan, lang mangurangi sangapta haganupan, tapi songon hanami baen. Padan ni pudun ni hasuhuton pun pargedung. Sonari domma jam 3.40. Ibere sidea tenggang waktu satongah jam, dob konsi ai ipamate sidea ma lampu. Halani ai rap mangantusi ma hita, sonaha ma ibaen. Ai ma padan dob ipudun ni hasuhuton, pokon pargedung. Sonari jam 40, satongah jam ibere sidea tenggang waktu. Terima kasih ma. Makasih. Lanjut. Terima kasih bani nasiam parmusik nami. Boi jingis manortor.